kita dohot sudah berhalalu di HKBP Sanggau dohot dihamu bunguan Turkina suang songonima tutur dihamu dohot turunai si Raja Uluan dohot dihamu burunani dohot berenami si Raja Uluan suang songonima dihamu tulang nami hula-hula nami dohot hula-hula pau nami dohot hula-hula anak kajaya dohot sebut nama dulu burung kami hata maulade turuas ni HKBP Sanggawon nama dohot ima pertumpulni berunani dohot berenami dimakaikan dan terbaik kami mendok hata mulia tentu abuna Raja Nabi dohot tinang suribada dohot akaduruna tikibuna naung didelomuna terlebihnya dohot katanya muna naung di pasar kamu Tuhan seluruhnya terlebihnya muse tanya muna di pasar kamu turun nami dohot berenami sayang iat mania sangat tidak sintanya organisasinya sangat maju tanggal 2022 boleh pada sidanya majalah masuk-masuk siap bagas jorong di Batao boleh mana sida hot ribe jadi sadar kedua sitiwo mana anau nasida di toga-toga ini masyarakat Raja Nabi Dr. Hamu Inang Sorebada sudah luas di HKBP na anong di Partikianon mau anong Raja Nabi di Jakarta Boyate idol Dr. Nami Tuhamuna jadi seluruhnya berjumlah nalau mandohoni acara perkumpul di Giling Nabi Bison saya satukan sama jalo kamu palusna Butima Bumasatai manusia tu aman situ